tower flagship 3479, ILS 4 right. Flagship 3479, Kennedy Tower following heavy 830, 7.5 miles head coach, white Germans, wind 32011, dust 19, or like 4, good land. Good land, flagship 3479. Exit 3479, Fox and Alpha, Yankee and Hotel. Hold to the runway 4 left, remain the frequency. Fox and Alpha, Yankee and Hotel, and you flex at 3479. Flex 3479, let's change that. Does Yankee make the right turn at Golf and hold to the runway 4 left? Alright, Yankee make the right turn at Golf for flex at 3479. Thanks, flex 3479, and at Golf, hold to the runway 4 left. And at Golf, short of 4 left, flex at 3479. Kennedy Tower following heavy 830, 7.5 miles head coach, white Germans, wind 32011, gust 19, or like 4, good land. Good land, flight 3479. Roger, waiting into the ramp. Delta Alpha. Thank you, right Bravo and monitor ground point 9, have a good day. Right Bravo, ground point 9, number 4.
mission ground check. Thank you.
100. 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